loeksin siit veel sellest raamatust ette lõigu ja siis küsiks Alari käest järgmise küsimuse, et ma arvan, see haakub päris hästi sellega, millest me siin just rääkinud oleme. Ja jällegi ma üritan seda niimoodi enam-vähem soravalt teha. Hukatuslikule vaatele, et kuna inimene sünnib tabula rasana, siis tuleb kõik inimese psüühesse väljaspoolt, toetab ekslik arvamus, et väliselt normaalsetes tingimustes on ka indiviidiga kõik korras. Ta ootab lunastust riigilt ja teeb oma enese saamatusest vastutavaks ühiskonna. Ta arvab, et jõuab olemise mõtteni siis, kui tal kõik ülalpidamiseks vajalik tasuta koju kätte tuuakse või kui igal ühel on oma automobiil. Need ja selle taolised naiivsused sugenevad teadvustamatuseks muutunud varjuasemele ja säilitavad tema teadvustamatuse. Selliste eelarvamuste küüsis tunneb üksikisik ennast täielikult sõltuvana keskkonnast ning kaotab igasuguse introspektsiooni võime. Mis minu, see, kus ma tõmbasin jälle kolm joont alla, et ta ootab lunastust riigilt. Ja nüüd see sausteks, et ta pärineb, mis ta oli, 7 põlvkonda oli all Luteri kiriku õpetaja. No 4. 4, jah. 7 on väga hukka. 7 läks juba otsapidi mütoloogiasse. Aga, no 4 on lähemal 7 kui 0. Võtaks selle sama lunastuse mõiste, mis... Kuidas me just kui heidame ta kohe kõrvale, et ta on siukene mambotsi, mingi siukene religioosne mambotsambo, aga kuidas ja mulle see väga meeldib, ma ei ole kindel, et ma nüüd saan selle küsimuse väga hästi sõnast, aga mulle see, et inimene ootab lunastust riigilt, keskmine inimene praegu, see tundub olevat mõelmest täiesti naelapea pihta löödud. Aga mis on see ikkagi, et kuidas sina, Alar, mõistaksid seda lauset, et meie ja inimene ootab lunastust riigilt? No, ja, see, ja siis läheme Ivari kadast. See minu jaoks haakub muidugi kõigepealt nii-öelda Freudiga, ehk isa kujuga, et me ootame, et keegi lahendaks ära meie probleemid, on see siis riik või ettevõtte või direktor, et me ei taha nagu ise vastutust võtta. Ühes küljest on küll hästi loomulik see, et inimesed elavad grupis ja inimene on kollektiivne loom. Ja tänu kollektiivile meil on kõik see, mis meil on. Noh, kui me vaatame kas või seda ruumi, eks ole, ükski inimese seda mikrofoni ei suuda teha. Nii et see on hästi, hästi loomulik. Aga küsimus on just selles, et iga üks, noh, see läheb võib-olla natuke üle teooriasse valesse kohta, aga iga üks peaks andma oma maksimaalse panuse selleks, et me ei saa kunagi midagi oodata enne, kui midagi nii-öelda anname. Et minu arust üks elureegel on see, et anna ja ära oota vastu. Ja alles siis midagi nii-öelda hakkab nagu tekkima. Et ta, see sama, et me ootame lunastust riigil, on minu jaoks meie praegu, see me nimetan, järjest neurootilisemaks muutuva ühiskonna üks sümptom. Et see on nii-öelda väga keeruline öeldas, kuidagi ei tahaks nagu ise ka sellega nõus olla, aga tuntub, et kollektiivne selline meie ühiskond on haige. Ja see haigus praegusel hetkel süveneb. Ja see on lihtsalt üks sümptomeid ja ta ei saagi nagu paremaks minna, enne kui me nii-öelda põrutame vastu seina. Et tegelikuses on ju Rooma klubi on öelnud, et kõik asjad jooksevad ju 2030. aastaks kokku. Sündivuse kõverad, toitumise kõverad. No, Rooma klubi järgi pidid olema juba kokku jooksnud 200 aastat tagasi. Aga... Päris nii ta ei ole, et kui nüüd kaupa vipi raamatut vaadata, siis seal on ikkagi täpselt ikkagi need asjad nagu jooksevad ja majandus jookseb kokku. Et me oleme mingisuguses neurootilises seisundis, sest kui me nagu süva analüüsina, kui me nüüd võtaksime ka need nii-öelda Rooma klubi andmed välja ja hakkaksime ükshaaval vaatama, siis me jõuame selle, need jookseb kokku, vaatame üksteisel otsa ja küsime, mis me siis nüüd teeme. Ja mis tegelikult on hirmutav, ehk koheselt käivitub kaitsemehanism, ma ei taha seda teada. Me tahame hoida oma psüühikat tervikuna, me tahame seal takistada sellise nii-öelda negatiivse info tulekut. Ja see sama asi, et siis on hea alati kellelegi seda suunata, et noh, näe riik, tema peaks asja ära lahendama. Tegelikult tuleb aru anda, et mitte keegi meie eest ei vastuta. See, et meil on toit laual, on tegelikult omamoodi ime. Et me saame praegu, läheme siit välja, ükskord sinu loengust ma mäletan, kui sa ütlesid, et poole tunniga saaksime ketchupi pudeli. Et nagu nähtamatu käega tuleb see siia, see on tegelikult omamoodi ime. See on täielik ime ja sellest me ei anna absoluutselt aru. Ja see võib ühel hetkel samamoodi nagu muutuda. Et oli ju ka 19. sajandi lõpul siin Euroopas. Kõik asjad olid kõigil olema. Siis järsku tuli teine maailmasõda, esimene maailmasõda teine, kus järsku enam midagi ei ole. Et siin on see, et inimene, see olukorda, mis parasegu käimas on, ülehindab selle püsivust. Ja loomulikult, kui sa ei ole näinud ühtegi muutust, tänapäeva noored, siis nad ei saagi ette kujutada midagi, et ainult iPhone'id saavadki edasi areneda. See, et ma siin 45 minuti pärast saan tellida takso ja takso tulebki, see on, ma arvast, võib kvalifitseerub küll müstilise kogemusena. Ja kui kõige seda, lähem kui, takso. Kui seda õigesti vaadata.